Skal jeg öyle daha tüyleri?
hér. Hér. Jackson.
Io la valle di File lo scrivo solo. Allora, Venire.
Nej, det är skitmycket.
Reyni.
إيه. خليه يتحكم معك يسلوه.
hitt fólk sem eftir. Og ég skrifa það ekki. Skrifarar á spjaldi 16 er það Grétar, spjaldi 15 er það Gísli Hreinsson, 14 Sveinsólfur, 13 Axel Már, 12 Kristofur Guðjón, 11 Jóhann Pálsson, 10 Bjarni Freyr, 8 Ben Helgason, 7 er það Stefán Björn Stíður. Skrifið að spjaldinu sér kafla. Já, ég er bara stikk. Þú ert nú bara hérna með. Við erum TV. King. Skrifarar? Já, Hannes. Já, Hvað er skrifað? við verðum við þetta, við erum geggjaðir hérna sem skrifa. Er þið rétt hjá mér? Jú, já. Er það búið? Nei. Það er statement. Fyrsta kvöld sem ég er skrifari? Já, ég er alveg rúlega. Það er bara brjálæður.
setna. Ekki best. Ég skal segja það. Alltaf nú tíma til skjöka.
erum að gera hér. er 7-16. Skiptist eitthvað. 26. Þetta er svona. Þetta er svona.
Þarna.
Aron.
Hvað er það? Þetta er 48, 50, 68. Það er ekki rétt sem er það? 8 eftir.
60 eftir.
5.
Ég á ekki tróð. Þú getur verið að skoða. Hvað segir þið? Hvað er þetta?
sorry.
er stíðin sem þriðja og fjórða stíðin, þá svona stíðin, en hvernig það Hann ekki skrifið þetta? Bara ég skrifið þetta? Já. Myndi skeita það nú bara. Nei, ég hefði viljað komast heim og komast til næsta. Búla þetta nú, það er svo búla. Ég lækka aðeins í viftu. Gústi byrja. Þú mátt ekki alveg slökkva sko, það er, þú má bara alla leið, ekki slökkva. Já. Svo heyrir svo háttur að það er enginn eða inni.
60.
Hvað er það, 69? 60. Í 66, 86. Já. Ekki rugla mig, hvað er 68 pluss 24?